No näed, tulge siis meiega kelgutama. Aga me oleme siia rallit jälle tulnud tegema ja vaatama ja terve eilse päeva mina päevavalgust ausalt öeldes ei näinudki, nii et ma täna olengi siin korraks üksinda õues ja miks ma eile toas olin, oli see, et siis siia sõiduvideo ja testivideo oli vaja kokku panna ja seal ma pidin kaklema videotöötlusprogrammiga, internetiga ja nii edasi ja nii edasi. 75 gigabaiti neti hiljem on siis meie väga okei kvaliteediga video üleval. Heli osas jah, parandusi on, teen kindlasti need ära, aga igatahes tänane päev läheb meil siis hoolde peale ja boks on vaja püsti saada ja me ilmselt trehvame katse kirjutamise hetkel ka Allari ja Kaarliga. Nad on kuskil Kemijärvi kandis täna. Ülesõidud on see ralli sel aastal ikkagi väga-väga pikad ja 100+ kilomeetrit piikidega sõita. Ei ole võib-olla kõige toredam. Aga lähen vaata, mis seisus auto on ja kas testilt saadud vead on siis nii-öelda parandatud ja mis seisus auto on meil praegu. Tere! Ega ma ei sega? Segad küll. Okei, ma lähen ära. Tšau! Okei, take two. Millega te tegelete ära siin? Parandan... Lõhutud küttepuid. Tere hommikust, Martin, mis sa teed? Tere hommikust. Kleebin. Kleebin ja lõikan. Lõika ja kleebin. Mingi laste mäng see ralli värk siin. Laste mäng, jah. Kohustuslikud kleebised peale. Et see on nii tore, kui käia Eestis sõitmas ja välismaal sõitmas. Seda sirmi tuleb iga jumala kord vahetada. No ma vaatan, et siin on ilmselgelt kogemused juba mängus, et... Aga kusjuures esimest korda mina näen sellist sirmikleebist, kus on näed selline kaar sees. Kuule, ma saan aru, et te ka Martiga eile päevavalgust ei näinud, et ma siin monteerisin videot ja mis teil oli peale testi? Oli siis nii palju teha või? Jaa, tegelikult oli küll. Et see gaasitrossi teema saime kuskilt mingi Subaru pealt, et Rovaniemis uut trossi müüda. Sellist saime mingi Subaru pealt, mis ei sobinud ja siis me panime seda päev otsa sobima. No, see oli Marti töö ja minu töö oli siis pidurite hooldus. Et see tähendab seda, et ma pidin kõik ära poltima lahti, sisud uute külge ja siis veel tagavarased ka, et teha oli palju. Siia sai tehtud selline, vaata, kuumakaitse. Kuna katsed on nii pikad ja ma ei tea, tuli on kogu aeg väljas, siis meil tekkis probleem, et see lõdviks siin nagu kuumakahjustust saada. Ja praegu on Martil vaja see gaasitrossi ots teha. Ja siis ongi. Eilsest testist, kuidas ise rahule jäid? Käisid ju ka Allari kõrval, kas seadistasite veel peale seda midagi või mis seisus mootor on? Kuuldavasti kerib vähe paremini edasi. Ja tegelikult seade on nüüd teine võrreldes eelmise aastaga. Vahekasti lukk on vähe teissugune, on rohkem lahti ja auto käib paremini pöördesse, wastegate'i reguleerisime, tuleb alt paremini üles, vääne ja Allarit siit on palju lihtsam sõita, et saame teravate nukkide taha minna, et eelmise aasta setup oli liiga jäik, et ei keeranud teravate kurvide sinna taha ära, et... Kuule, aga pidurid said siin ka suure hoolduse. Eelmine kord me vahetasime ka kettad, klotsid, jah, on ju, aga praegu, mis pidurid üldse praegu on? Ütlesid, et siin peab omajagu monteerima ja möllama, et... See on suure arendustöö ja sõprade abiga siia auto külge saanud, et ta matkib R5-l kasutatavaid pidureid. Toomas Siilbek on see üks inseneridest, kes meil aitas selleni jõuda. Monoblokk sadulatega, see tähendab seda, et on ühes tükis valatud, ei ole kokku polditud seda, ja selle nii-öelda suure jõu ja kuumaga, siis tähendab seda, et sadul ei mängi, sadul ei vaju laiali. Kettad kuluvad niimoodi, et me sõidame ralli ära ja siis viskame kettadki minema, et kasutame Jaaguri kettaid. Täna see lahendus töötab väga hästi ja üks fakt, et kõik 4 ratast on ühesugused, et kõik 4 ketast on ühesugused, kõik 4 sadulat, klotsid, nii edasi. No ma tean, Martin, et meie seas on kindlasti neid tehnikahuvilisi, kes tahavad teada, et mis mõõduga, palju millimeetreid on? Läbimõõt 300 millimeetrit, kõik 4 tükki ventileeritavad ja
nad on ühesugused, aga me saame autost väga kiiresti reguleerida pidurdusjõudu ette ja taha sillale, et seda saab juht teha sõidu ajal. Me võistleme nii-öelda aegunud homologeeringuga klassis, aga tundub siin praegu juba, et on päris uusi lahendusi ikkagi sellel vanal auto peale pandud. Aegunud homologeering, aga tehnika on modernne, et kõik süsteemid, mis siin täna on nii-öelda ka R5-tel leitavad ja peab ajaga kaasas käima, ega nii-öelda originaal vana Subaru ei sõida kiiresti. Aga siin me oleme ja täna siis Allar ja Kaarel juba kirjutavad, me varsti siis, ma arvan, trehvame ka nendega. Jaa, head teed teil mind. Liigunud kuskiga praegu. Vasak, 4 pidur, üle nuki vasakult. Umbes nii see käib. Me praegu sõidame SS10 siis korra läbi ja see on selline hea lühike katse siin Rovaniemist päris kaugel, kuskil 100 kilomeetrit ja siin läheduses siis mitu katset on, 9, 12 kõige pikemad selle ralli katsed ja siis ka 11 peaks olema linnakatse ja siis see käesolev 10, mida me sõidame. Lühike katse, 7 midagi kilomeetrit natuke peale ja sellised tingimused on siis hetkel. Joon paistab juba, et on nagu väljas, mis võiks olla, ma arvan, et hea. Ja kuna praegu siin kandis küll sula ega midagi ei ole, nii nagu eelmine aasta oli, siis ma ütleks, et seis on tundub päris hea, aga no vaadake, kuidas lumi on autot pesnud, see on nagu pull, et enne oli auto üleni must, siis mõlemad küljed on puhtad. Kuule, lumi on autot pesnud. Auto number 99, oleme siin 9 ja 12 katse alguses. Mis sinu muljed nüüd on siis sellest kõige pikemast katsest? Positiivselt, sest see kõige raskem osa on tehtud, ehk ta on nagu paberile saanud ja nüüd tuleb edasi vaadata, kuidas ta paberile sai. Tegemist on siis selle ralli kõige pikema katsega, pea 33 kilomeetrit ja hästi vahelduva iseloomuga katsega on tegemist. Et üks kurv võib olla isegi mitusada meetrit pikk. Kurvi nii-öelda ütleme, et siis kurv muutub pidevalt. Saab minna mitu korda üle küngaste, keerata 2, keerata 3, et seda on jube raske kirja panna. Et siin on kogemust vaja, et kiiresti sõita. Osad katsed on täna hommikul on uued, oleme ühe täiesti uue katsega tutvunud SS10, mis siis tegelikult tundus hästi sükene lihtne ja leebe, pikkust süke 7,3 kilomeetrit, et sealt tuled maha ja tunned ennast nagu inimesena, et seda pikka 9-12 katset, mis on peaaegu 33 kilomeetrit, lähme siis teist korda läbima ja vaatame, mis siis nagu tulemuseks saab, et see on väsitav, vähemalt ülesõidud on ka väsitavad, ma vaatan, mingi piikidega peate seda mingi 30 kilti kihutama, et nagu mida helli? No midagi ei ole teha ja mul on ka natuke mehaanikutest kahju, et kui täna ju tiim hakkab üles panema seda boksiala ilusti sinna Rovaniemi, siis laupäeva lõunast on põhimõtteliselt seal pidu läbi ja tuleb siia 2 serviseks tulla. Ehk siis siin ei ole ei toetavat telki ja nii edasi, et selles mõttes on mehaanikutel üsna ebamugav. Ja arvestades. Mäletan seda, et eelmine aasta oli sula ja kirjutamine tundus vahepeal, et rajad lähevad või katsed lähevad ikka väga tuksi, et kuidas praegu hetkel seisukord on siiamaani olnud? Selle katse puhul on, et siin on isegi lund rohkem kui eilsetel katsete peal ja tee seisukord on parem kui eelmine aasta. Ja see on siis see katse, kus me eelmine aasta nii-öelda feilisime kohe. Et tulime esimest korda siia Eestist, vaatasime, mis siin ikka,
põrutasime ära ja siis ralli või nii-öelda reke lõpus vaatasime, et ükski kurv ei lähe pihta. Ja. Et sellest on kasu ja muidugi see valge aeg annab ka väga palju juurde. Et praegu on meil ju praktiliselt 6 tundi valgust. Eelmine aasta meil oli 3 midagi. Just. Kuidas rekkeauto praegu vastu pidanud on, et kas selles osas ka mingit parendusi, muutusi? Arendasime eile uksemõlki, et see on ainukene arendus meie poolt. Ja. Mis siis juhtus? Vaatajaid ei teagi veel, ma ei ole seda kuskil rääkinud. Jah, kaks identset Subarut siis, üks ees ja teine järgi, mõlemad valli. Okei, et mitte omavahel kokku, vaid lihtsalt vall siis tegi. Ja mõlemad Eesti numbritega. Et Tervitused ja siis. keegi soomlane vist rendib ka. Aha. Tegelikult kerge toetamine, aga midagi hullu ei olnud. Mida sina nüüd arvad sellest, et see aasta on kuidagi 3 osasse jäetud need katsed ja vahepeal on päris meeletu pikk vahemaa sõita? Et hommikul just arutasimegi, et see on umbes, et Tartu ralli, aga lähme Munamäele kirjutama. Et Rovaniemis siia sõitmiseks kulus meil 1:15. Et see on piigil ikka päris raske katsumus tulla ja siis veel kohe 33 kilomeetrit katset otsa saada. Ja kõigil on üks ja sama, nii et just. Ei ole absoluutselt vahet. Väga vinge. Tänud sulle ja tänud teile ka. No, läheb sõiduks või? Ma ei ole kunagi sõitnud, ma ei julge. Viimane aeg. Niimoodi. Mine. Ei, kui see peab olema siukse koha peal, kus ma tõesti kellelegi viga ei saa teha. No siin ei saa ju. Siin on puud ainult saavad viga. Kes tegi juba siin hommikul? See teie see viitse... Martti tegi või? Kuidas käik sisse käib? Kõige parem pidur, ise! Hulluks läheb! No nii, esimest korda elus proovime selle pilli ka ära siis. Muidugi, mine. Noh, Vägev, spordimehed. väga tore. Noh, nii lihtne ongi. Haagis tühi ja piraki ongi kohe boks põhimõtteliselt püsti. No päris nii kerge ei lähe küll, aga jah, eelmine aasta oli meil siis siin taga oli siis servicebuss, täna läheb nüüd siis transporter selleks, jääb siia nädalavahetuseks ilmselt ja telk, Hiipersi soojendid, et meil oleks mõnus soe. Seda luksust ei ole siin peaaegu, et mitte kellelgi, et enamik top-tiimidest on lihtsalt toonud siis telgi endale siia ja seda oli ka nagu eelmine aasta näha. Hello. Väga sõbralikud siin platsi mehed, naised aitavad ja tuttavad näod tegelikult meile juba eelmisest aastast. Noh, kas nemad nüüd meid ära tunnevad, ei tea, aga igal juhul väga cool. Jalal seekord selliseid muudatusi, et Maarjo on tellinud vähe lisaraskuseid meile siia. Igaks teiseks petteks, et see telk minema ei lenda, sest ega ei taha neid kogu aeg osta ja üsnagi kallid niikuinii on need suured telgid, kuusnurksed.
Boks on peaaegu et koos. Martti ja Martin jäävad siia veel tulesid panema. Kuna siin see streik meil hakkab, siis no me oleme kippelt poodi veel enne, kui midagi üldse saab ja et me päris nädalavahetuseks nälga siin ei jää. Nii, mis räägiti? Tuleb panna ise külge. Ise külge või? Plommida, turbot. Jah, õpetused on olemas, et tuleb kõik külge. Ja homme peame siin ralli headquarter siis tulema siia. Siin on siis Media Center ja see oli eelmine kord teises kohas. Hello! Ja nüüd on Media Center siin, seega siit tuleme homme, saame oma asjad kätte. Let's talk in English. You are responsible for all of the media, correct? Yes, and half of the social media and half of the press and so on. So a lot of things at hand. Okay, how has it been going up till now? Well, we have had a really busy year this time around. We have around 100 media representatives coming around here, so that's a very nice number, a bit higher than last year. And of course, it's quite a lot to thank Kalle for that, of course. But still very high numbers for sure. The atmosphere of this rally is really awesome, and looks like that this year we can even get the proper Arctic weather. Yes, we are really hoping for that, and especially because it's such a nice combination. First, we have the sunlight, bright sunlight during Friday, and then on Saturday we'll hopefully have a very good snowstorm coming. So that would be a great ending for the Arctic Rally. Never have I heard that someone is anxious to wait for a snowstorm to arrive. It's such a part of this event that of course it should be. Yeah, so thank you again, Timo, and very best of luck, and we'll see you tomorrow when we come to take our tabards. Super, thank you. And also remember to watch our live broadcast, because on the internet, on YouTube, you can see all the stages but one live. Nice. So thank you, and we'll meet again. Yes, super, thank you. Nii? Ühesõnaga, nüüd saime siis nii-öelda pealikult ka informatsiooni täpsemalt, et pidime tulema need sinetid võtma siit H6 ja nendega siis tuleb homme minna ralliautoga ülevaatusele ja ülevaatuspunktist võetakse siis koti seest need sinetid ja pannakse külge. See on esmakordne, et väga sür asi, et tavaliselt selline kontrollorgan ikkagi teeb ise need asjad ära ja mitte keegi ei lase sul kunagi, ma ei tea vähemalt, et kusagil oleks lastud siis ise endal turbosid plommida. Noh, siin ka ei lasta, aga lihtsalt nagu kui keeruline on, ei tea, või mis põhjusel see nii on, aga tegelikult võiks ju lasta saata siis selle sineti eraldi tehnilisse ja sealt saada selle kätte allkirja vastu täpselt samamoodi, aga fair enough on nii nagu on ja noh, lõpus lugu jällegi telgi tagustest Arctic Lapland rallil. No me jälle tagasi siin Race H6 ja pidime siia küll homme tulema, aga kuna tuli välja, et saab tabardid varem kätte, siis hello again, Timo! Hello again. Now we have the famous tabards available. Yeah, so, let's give you Roland, right? Yes, my name is Roland, yes. Super. So, for you is tablet number 192. Oh, so nice. then if we see from our live pictures or any photographs that 192 is in a dangerous place, then I will give you a call. So let's hope that will not happen. Yes, I'm quite sure it won't. Yeah. Võtab Mario ka endale selle vesti ligi, et sellega saab paremasse kohta ligi, et eelmine aasta olid mõned korrad, kus mul ainult oli see, siis nemad umbes jäid kuskile aia taha ootama ja turvad lasid mind siis läbi aga see aasta siis saame võib-olla rohkem käia niimoodi. Oot. No tere, Kaarel! See on siis sinu tuba või? See on. Siuke väike nukumoodi. Ma koolipoisi pinksin. No nii. Tähtsad asjad kõigepealt. No ega midagi, räägi siis, võta kokku, kuidas teil täna päev läks, et me viimati nägime teiega seal 12. juures ja mul hea meel sulle öelda, et Boks on ilusti koos.
nii et homseks on selles mõttes kõik valmis ja me saime ka turboplommi kätte, millega on ka omajagu äge lugu, aga sa vist tead seda juba, aga eks kui ei tea, siis näed videost pärast. Vaatame järgi. Igastahes, kui me 12.9.12 alguses olime, siis me olime ju veel niisugused ebakindlad, kuidas meil see kirja on saanud. Ja tulemus oli see, et tegelikult tuli väga hästi. Me sõitsime seda hästi mitu korda läbi ja ka pimedas tegime veel viimased täiendused ehk siis kokkuvõttes me jäime rahule. Et see on see paralleel, mida me ise nagu püüan vältida, aga et eelmise aastaga võrreldes on nagu kõige pikem katse praeguse seisuga hästi kirjas. Okei, sest eks tegelikult tõsine töö ju alles selles mõttes nagu algab, et vaja on kindlasti vältida neid vigu, mis eelmisena aasta nii-öelda tehtud sai, eks ju, et ja noh, tehnika osas hoi peaks olema ka praegu kõik selles mõttes nagu timm, ehk siis tehnika pärast ei tohiks nagu ajakaotust kuskilt tulla. No vaadates praegu meie siukest, kuidas öelda siis, millise emotsiooniga me siin oleme, et kui me eelmine aasta olime nagu väga selgelt esimest korda, esimene välisvõistlus, kõik on väga uus, kõik on tundmatu. Tagasihoidlik igas osas. Just, et siis praegu me ennast nii ebamugavalt ei tunne. Ma ei julge nagu seda siin niimoodi rahvale öelda, et me tulime oma tiitlit kaitsma. Kindlasti see on üks meie eesmärkidest, aga kõige rohkem me tahame ikkagi saavutada katsekilomeetreid ja seda teha sellises heas tempos, et auto on ilusti valdide vahel ja noh, kellelgi ei ole nagu mitte nagu rekka ajal. Just välja saime, tuli järgmine ekipaaž, küsis, et kas kõik on okei, vajatada abi, me ütlesime, et ja, pole muret, et me saame välja. Ja kui me labida välja võtsime, siis tuli teine samasugune Subaru Eesti numbrimärkidega ja sõitis sinna sama kraavi. Ja et ühesõnaga seal oli siuke libe koht ja siis nagu kirjutamine jäi nagu seisma, sest et siis ülejäänud rahvas lihtsalt ootas ja siis kaevasime need 2 autot välja ja läks edasi selles mõttes, et kahjustused olid väga minimaalsed, et sellisega väiksed kosmilised või kosmeetilised vead, aga ja et keegi soodsalt head Subarut osta ei saa. Ei, seal on jah, et 2 kriimu ja mingi siukene tilu-lilu. Okei, no aga väga head uudised igal juhul ja homme läheb ka jällegi tõsiseks kirjutamiseks veel teil edasi. Ja me lähme siis autoga tehnilisse ja teeme muid ette. Jah, see hästi huvitav on see, et kui nagu vaadata seda, et meil on kirjas 6 katset, homme on veel 5 kirjutatud, aga kilometraažilt on see circa 35-40 kilomeetrit. Noh, ühesõnaga homne päev ei tohiks liiga pikk tulla, aga homme on meil ka test ehk shakedown ja päeva lõpuks saaks homme enam-vähem normaalsel ajal magama minna, sest reedel johtub võistlus. Legendi on meil vaja tegema. Normaalsel ajal magama minemisest rääkides, siis tõmbame praegu sinuga siit otsast kokku, ma lähen vaatan, mis Allar veel räägib ja eks siis lõikan kõik siia kokku ja näeme siis kui YouTube'is. Absoluutselt. Püsige kanalid. Võiks normaalne olla, vaata kvaliteet võiks paraneda aastatega. Aga on ju paranenud? On, aga minu puhul veel ei ole. Sinu puhul küll me jõuame. Me teeme praegu niimoodi.